Dengkur. Lagi. Kuat, lebih kuat. Kita. Yang kuat. Yang kuat. Tambah 1, 13. Dari 2 tambah 13 kita ke 15. Let's go. Apa sebutan untuk pemimpin provinsi? Gubernur. Betul. Pinter. Go. Oh, 6 lagi, 6 lagi. Lempar lagi. 6 tambah 1. Oke. 6, 7. 15. Lewat ya. Kita lari juga. Ayo buruan, Aul. Aul, lama kamu lu. Aul, lama lah. 15. 15 juga. Iya. Duluan. Wah, dia duluan. Peragakan suara orang yang mendengkur. Tahu nggak mendengkur? Tahu. Buruan. Udah, liatin situ. Terus, mendengkur. Lagi. Kuat, lebih kuat. Kita. Yang kuat. Yang kuat. Go. Dengkurnya gitu ya. 4. Oke, 15 ke 4. Kita 19. Ayo, dan kedua cobain. 9 lah. Mandi, bukan suka kelewatan orangnya. Misi Pak ya. Sebutkan 5 hewan yang berawalan huruf K. Huruf K. Kanguru, Terus. kucing, Ya. kelelawar, Ya. kupu-kupu, Ya. kuda nil. Betul. Go. Pintar kamu. Berapa? 5. Ambil. 20. 12 menit. Hewan yang hidup di air dan bernafas dengan insang adalah ikan. Oke, langsung dadunya. Tepuk tangannya dulu dong Bapak Ibu. Lagi. Dilihat dulu berapa, baru kita langsung ke 28. Permese. Oke. Peragakan 3 gaya berenang. Begini kan satu. Terus 1. Terus begini. Gaya apa tuh? Apaan ya? Gini. Terus. Sama ya langsung begini. Ngaco. Kupu-kupu gimana kupu-kupu? Gini. Kata. Begini. Salah ya? Salah. Kupu-kupu tuh begini. Oh, gini. Oke, 20 detik deh sekarang, iya. Bola 8 adalah istilah bagi cabang olahraga. Bola besar bukan? Bola besar. Bukan. Oh, sayang sekali 20 detik. Ulangi kalimat ini dengan cepat selama 5 kali. Keledai makan kedelai di kedai. Keledai makan kedelai di kedai. Ya. Keledai makan kedelai di kedai. Terus. Keledai makan kedelai di kedai. Terus. Dua lagi. Keledai makan kedelai di kedai. Keledai makan kedelai. Oke, good.